Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-temanku semuanya. Dimanapun kalian berada, semoga kalian sehat selalu dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pagi hari yang cerah ini, saya akan mencoba menjebak burung lagi, teman-teman. Seperti biasa, teman-teman, saya menggunakan satu batang kayu dan juga lem pulut, teman-teman. Dan kita lihat burung apa saja yang akan dapat, teman-teman. Oke, teman-teman, saksikan terus video-video dari saya. Oke, teman-teman, pulutnya sudah saya pasang di ranting. Dan langsung saja kita ke lokasi pemasangannya, teman-teman. Oke, teman-teman, untuk lokasinya saya pilih di bawah pohon ini, teman-teman, berdampingan dengan pohon ini, teman-teman.
Sogan deh. Hah? Sogan betina. Oke, ya. Pada panasan ya. Iya, Penjak malam merah. Baru kamu mau tuh. Oh. Oke teman-teman, untuk semua burung ini kita rilis lagi teman-teman. Itu ada burung cipu teman-teman. Oke teman-teman, kita rilis kembali teman-teman burung ini teman-teman, karena kita nggak bawa wadah teman-teman. Perenjak kepala merah teman-teman. Ini satu ekor burung kerak basi teman-teman, akan kita rilis kembali teman-teman. 1, 2, 3. Oke teman-teman, cukup sekian video dari saya dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.